gracioso, tío. Qué gracioso, tío. Qué gracioso esto, ¿eh? No me jodas. Vaya, está sin agua. Cariño, pero si ayer ha llovido no necesitamos. No, cariño. Eso es los jardineros son el agua de la lluvia, cielo. Es que agua es mineral, es de opción, ¿eh? Está mala suite. Ay, va. Mira.
Vamos a ir hacia allí. ¿Qué será? ¿Conoces este sitio? Ese es el Botín, el centro Botín. Botín, Sí, es un centro artístico. un museo. Sí. ¿Hay que pagar para entrar? No tengo idea. No sabes. Estoy aquí, primera vez. Creo que sí, pero no sé cuánto cuesta. Vale, gracias. De nada. Qué guay. Buena. ¿Quieres una cámara, Ñero? Sí. Sí, chiquitita, la verdad que. Bueno, tengan buen día. A seguir la ruta. Ah, por aquí. Ole. El Banco Santander, no me jodas. Claro. Ahí va. El perro la lía.
más abierta, pues porque yo decía, joder, Se acepta aviso. así todo, con la pierna, Ahí va. Pescarán algo ahí. No jodas. Prohibido pescar. Buah, está concurrido, ¿eh?
Cada uno va como... Se me queda la batería para después. Ven por aquí. Dentro de la bahía. Ay, guau. Yo no, se lo dirá ella, yo tengo todo el vino. ¿Qué pinta Ángela en Reyes? Ángela es urbanita. Igual que yo. Ay, sí, sí, sí. Y voy a caballo. Vamos, en vista de cómo están las situaciones, como tengo ganas de decirlo, es lo que teníais que haber hecho la vez pasada. Y veía lo mismo. Sí. Ahí va.
Con el sol no se ve. Se ve como una cara, ¿no? Es como una cara. Digo, que está más flaco. Iván dijo que lo ha aguantado.